G55, la T6. La T6, vamos a poner aquí la T6. Ya tenemos la herramienta 6. Ahora vamos a calibrarla. Igual la acercamos en X. Empieza a rozar. Se hace eso y se hace así para utilizar dos tres herramientas para que No, pues cuando X menos 205.18. ¿Sí? Ok. Ahora vamos a calibrarlo en Z. Ahí está. Menos 75.83. Hacemos lo mismo. Ese es el X. 196.83. Ahora sí necesito que alguien me ayude.